Здравствуйте, дорогие телезрители! С вами Фабрика подарков, и я Рашида Буранбаева. У нас вы можете поздравить своих родных и близких с днем рождения, с юбилеем или с другими знаменательными и важными датами. Поздравления принимаются на башкирском, на татарском и русском языках. Наш адрес: улица Черноморская, дом 10, телефон 22-58-67. Фабрика подарков сделает ваш праздник незабываемым. Хаумахагат кадрле тамашасылар, һеҙҙең менән бүләктәр фабрикаһы тапшырыуы һәм мин Рәшиҙә Буранбаева. Беҙҙең тапшырыуҙа һеҙ яҡындарығыҙҙы тыуған көндәре, юбилейҙары һәм башҡа ғүмер байрамдары менән ҡотлай алаһығыҙ. Ҡотлауҙар башҡорт, татар һәм урыҫ телдәрендә ҡабул ителә. Беҙҙең адрес: Ҡара диңгеҙ урамы, 10-нсы ханлы йорт, телефон 22-58-67. Бүләктәр фабрикаһы ҡәҙерле кешеләрегеҙҙе матур һәм иҫтә ҡалырлыҡ итеп ҡотларға ярҙам итер. Бүген 12 август көне Стәртамаҡ шәһәрендә йәшәүше ҡәҙерле улым, тормош иптәшем, әтейебеҙ, энекәшем, абыйыбыҙ, ҡайнышыбыҙ Рәүф Абдулхай улы Гафаров 50 йәшлек алтын юбилейын билгели. Ул 1965 йылда Ғафури районы Урал ауылында 5-нче бала булып донъяға килә. Әтиләре бик иртә яратҡан хатынын, ғәзиз балаларын ҡалдырып, бу донъяларҙан китә. Һәм аларға 6 балаға бөтөн хужалыҡ эшләренең ауырлығы төшә. Әниләренең уң ҡулы булып, жигәрле, эш сөйөүсән, яваплы, аҡыллы булып буй житкерәләр. Һәм әлеге көнгә тиклем бер-берсен хәштәрләп, ярдәм итеп, бик тату итеп аралашып йәшиләр. Авыл мәктәбен тамамлағаш иретеп йәбештереүсе сөнәрен үҙләштерә. Үзенең хезмәт юлын Себер тарафларында башлай. Ябай эшседән алдынғы мастер дәрәжәсенә күтәрелә һәм әлеге көнгә тиклем вақты ышылы белән бик яҡшы ғына эшләп йөрөй. Коллегалары арасында кешелекле, аҡыллы, тырыш булыуы белән оло ихтирам ҡазана. Сөйөклө хатыны Лилия белән ике соҡланғыш ҡызға ғүмер бүлә китәләр. Икесенә дә юғары белем алырға ярдәм итеп тормош юлына шығаралар. Олы қызлары Руфина Стәртамаҡ педагогия академиясын тамамлап, Мәскәү шәһәрендә тәржемәше булып, ә кеше қызлары Альбина Мәскәү художество университетында уҡып, әлеге көндә Стәртамаҡта дизайнер булып бик уңышлы эшләп йөрөйләр. Ҡәҙерлебез тормош иптәше белән бик матур тату итеп яҡындарын сыҡландырып ғүмер итәләр. Туғандарына, ҡызларына оло үрнәк булып йәшиләр. Һәр берсенә кәңәшләр бирегә ярдәм ҡулы сузырға сәләтлеләр. Ҡәҙерле улым, тормош иптәшем, әтейебеҙ, энекәшем, абыйыбыҙ, ҡайнышыбыҙ Рәүф Абдулхай улы, сине шын күңелдән 50 йәшлек алтын юбилейың белән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм йөрәк түренән шыҡҡан иң изге теләкләребеҙне юллайбыҙ. Сиңа нурлы озын ғүмер, ныҡлы саулыҡ, ғаилә именлеге, ҡыҙларың Руфина белән Альбинаның уңышларына, бәхетенә сөйөнөп, аларның игелеген күреп, жан тынышлығында хәләл жифтың Лилия белән бәрәкәтле мул тормошта ғүмер кешереүеңне теләйбез һәм оло рәхмәт сүзләребезне житкерәбез. Сабыр ҙа син, оло жанлы ла син, ҡалғандарың бары изгелек, шатлыҡлардан торсон һәр бер көнөң. Бәхетләрең булсын ғүмерлек. Сәләмәт бул, рәхәт йәшә, ҡояш ҡунсын күңел түреңә. Туғандарны шулай бергә туплап, атла әле тормош үренә. Ихлас ҡотлау сәләмләре белән әнейегез Рәйсә Ғиният ҡызы, тормош иптәшегез Лилиә, ҡызларығыз Руфина, Альбина, апаларығыз Рима, Рәзилә, абыйларығыз Рим һәм Риф, энекәшегез Альберт, жизнәгез Шамил, жиңгәләрегез Ләйлә һәм Зилә, киленегез Зөбәржәт һәм аларның балалары. Хуш ис чәчеп гөлләр көлә, җилләрдә дәртене бүген. Бары дөньяда бәйрәм генә, синең бит туған көнің. Туған көнің, туған көнің, күңелеңә дәрт үзітәсін. Қарбер туар күнің, сипсін бәқіт күлтәсін. Туған күнің, туған күнің, күңілің әдәр күзітәсін. Сенің қарбер туар
Келесі құтлау хаты Стәртамак районының Атрадовка ауылына юлана. Әлеге вақытта анда Күркен Бәйрәм табынына қадірлі кішілерін Назира Мүхәрәм қызы Арсанбековыны туған келібінен құтларға бүтін туғаннары жиылған, һәм алар бізгә матур хат юллары жіберген. Бізнің қадірлі апабыз Назира Мүхәрәм қызы Арсанбекова Ишимбай районының Ямлі Иген елғасы бойында орнашқан Әрмет Рахим ауылында тұуып үсә. Бәләкәйден ақылы, оңған тырыш була, әти әнесінің бірінші ярдамшысы болып, матур, сылу қыз болып үсіп жетә. Мәктәпні тамамлаға, Стәртамаққа келіп, ашханаға кассир болып ішкә орнаша. Марат ішімлі егітіні ұшыратып, шәшлерін шәшке бәлелер, ғайлә ұшағын тұқандырып жіберелер. Икі балалары, қызлары Регина һәм ұллары Марсель дөньяға килә. Хәзірінде алар үзләре ғайләлі, әти әнилерін оны қунықшықлар білін сейіндірділәр. Қадірлі апабыз ғайләсіндә оңған хужабикә, сүйіклі тұғры хатын, балаларына хәштәрлікле әни, оны қунықшаларына яратқан нәнәй, кияу келінәріне ақылы қайна болған ғазизіміз жүзіндә оңғанлық, тырышлық, үш сүйерлік үлгісін көрәбіз. Яратқан апабыз ифрат кішілікле, яқты көңілі ихлаш мүләйім заттан, біз аның рух нықлығына, сабыр хылқына сықланабыз. Аның ұлы түрәк тәңірсі болып яшәуі біздің үшін ұлы бәхет. Изгілерден изгі кішібіз Назира Мүхәрәм қызы. Сені шын ирактан туған күнің білән қайнар құтлыйбыз. Сіңа нинді гіне тілеклер тілесек та оз болыр кібік тұйыла. Нықлы саулық, көңіл тынышлығы, ғайла еменлігі тілейбіз. Тұрмыш сені күтілмеген қуанышлары, бәхет шатлықлары білән сүйіндіріп тұрсын. Бәрәкәтлі мол тұрмышта, хәр атқан таңға қуанып, сүйіп-сүйіліп, өзіңні бәхетлі хатын, әни, нәнәй тіп тұйып, қадір хүрмәттә яшәргә насып етсін. Сәләмәтлік ташламасын сені, хәр бір күнің өтсін шатлықта. Яшәу яме, тормош именлеге, юлдаш булсын сиңа һәр шакта.
Бына шундай матур, эштәлекле хат ялғаннар безгә Нәзирә Мөхәррәм кызының әлеге вакытта табын артында ултырған иң ҡәҙерле кешеләре, тормош иптәше, балалары, уны ҡоноҡшалары, туғаннары ишеменән Омск шәһәренән килгән Рината Нәкәше һәм Хәлимә жиңгәсе. Сән яңғыр болып, язын шәшәк атқан гүлләр болып, син туғансың бу фанлы дөньяға, күтіп алған ғазиз бала болып. Изге тілек білен барша дуслар келген, тәбрик етіп сені туған күнің білен, яша бәхет білен, яша шатлық білен, туған күнің білен. Яшәр шағым Изгі тілек білән барша дуслар келген Тәбрик етіп сені туған күнің білән Яша бәхет білән, яша шатлық білән Туған күнің білән, туған күнің Салқын қарлар болып, біз яши біз лейсен яңғыр болып, әсін яша сүнмәс бір жыр болып. Изгі тілек білән барша туслар келген, тәбрик етіп сені туған күнің білән, яша бәхет білән, яша шатлық білән, туған күнің білән, туған күнің білән. Изгі тілек білән барша туслар Тәбрик етіп сені туған күнің білән Яша бәхет білән, яша шатлық білән Туған күнің білән, туған күнің білән Туған күнің білән Дорогие телезрители, на этом наша передача подошла к концу. Если у вас возникли вопросы по поводу поздравлений, звоните к нам по номеру 22-58-67. С вами была Рашида Буранбаева. До скорых встреч! Қадірлі тамашасылар, ұшының мұнан тапшыруыбыз одағынала келіп етті. Әгер де қараударығыз болға, 22-58-67 телефоны бойынса шылтыратығыз. Сіздің мұнан Рашида Буранбаева болды. Хау болығыз. Одежда ведущий от магазина женской одежды «Помпа». Прическа и макияж ведущий от салона красоты «Ювента».